Ja, god kvöld og sommer, og til godt å være et lagsløk av sånne kvöld. Vi lever det som vi har vært så langt bort, men det har vi ikke. Men vi skulle lette løpene frem til herre. Fjerde dere vil løte innenfor tøyne av sjøen i hette kvöld. Fjerde dere er underfullt hette er at vi kunne løte inn til tøyne under alle løsens omstøvende. Og fære okkara takk fyrir að við hafa eitt auðkjært frelse að koma saman að byggja til tóin og að syntja um þig og að tósa um þig. Fære himli takk fyrir að við kunna búlaugast í landi her það frutt frelse. Fære okkara við ekki að takka þér fyrir að ljósi frá Golgata hefur skuini inn í okkara myrskujörst og gjörst þær sem ágæmist. Fægir himli við vona og sötja fram til að þú sart til okkur nú við erum samlega hér í kvöld enn aðeina fyrir að bera hendan underfulla bóðskap útlendan sökkandi hói. Fægir himli, gefum annum, þar sem fer að rauna að bera eitt orð fram, orð frá þær. Fægir okkara, gott að kenna til að lusslöginu og það besta eftir til að þú flytir okkur heim í enda underfulla stegin. Sikna okkur og verður svo okkur, það býja við því í Jesu nafn. Amen. Ja, ég vil lausna nú til höfu til að ekki öllin að vera velkomin að þetta möttu og við sutt sér okkur í komin ærastan frá, við erum velkomin okkar að mittlun. Vi har ikke så sjaldan holdt kundkjerna i utvarsnum at Levi Johansen og Ærer tar i her og tar i her og særlig til Vetra Holmena. Røyna å bære henda underfulla bådskap utlokkere samtøy at enn stendig nå i horen åpen og til okken utkjent hos lunge der, men enn bost nå i. Vi da også har gått av sankere vi åkken, vet du, og vi får høre tar også til oss, synes jeg til oss. Men gang tar vi er i ærestans og halte møter, så løyte tankene er når klaksikker, eller her som vi er. Løyte tankene er i Betesda her som han er kommet, så han er en løyte smadranker. Og de fleste av åkken som har røst er oppvaksne her, og æsne at de fleste har stiget ut av dette lyftet med at de var unge dronjer, og det er omedelig godt hette er at de var unge dronjer og menn vi er bedre enn den underfulle bådskapet ut. Møte vi dere flere, og møte i skipa vei vi å tale og synge. Så måtte Herren sikne disse løtene, og Evald Sørensen kommer å synge til oss nå. Og da Evald har synge, så tåser Eilif Nilsen, Petra Røykeitje og David Johansen. Tjørs vel, Evald.